je ne voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver, les singes à cul nu dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent au nid truffé de bulles. Je ne voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne sont vraiment que 4. Sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé dans un regard d'égout, sans avoir mis mon zob dans des coinstos bizarres. Je ne voudrais pas finir sans connaître la lèpre et les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine si je savais que j'en aurais les traînes. Et il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer, aux valses des brins d'algues sur le sable mouillé, la terre, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères, et les baisers de sel, que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, l'Ursula. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus, il faut bien rester révérencieux. Je ne voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles. La journée de 2 heures, la mer à la montagne, la montagne à la mer, les journaux en couleur, la fin de la douleur, tous les enfants contents. Et tant de choses encore à voir et à entendre, tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes, des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Et moi, je vois la faim qui grouille et qui s'amène avec sa gueule moche et qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Je ne voudrais pas crever. Non, monsieur. Non, madame. Avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. Je ne sais pas si je désannonce parce que je ne veux pas vous faire l'injure de vous dire de qui est-ce. Vous allez le dire vous-même. C'est lui, Boris. C'est Boris. C'est lui, Boris. Qui n'était pas du tout russe d'origine, hein, et qui n'avait pas du tout l'âme slave, et qui a d'ailleurs chanté une chanson qui s'appelle « J'ai l'âme slave ». Bon. Son frère était... Oui, hein. Eh bien, paroles et musique de Léo Ferré. Cette antichambre du tombeau
où froissent comme des drapeaux les draps glacés par la tempête. Ce tabernacle du plaisir avec la porte du désir battant sur l'ennui de la fête. Cette horizontale façon de mettre le cœur à raison et le reste dans l'habitude. Et cette pâleur qu'on lui doit lorsqu'on emmêle nos doigts pour la dernière solitude. Le lit fait de toile ou de plume, le lit quand le rêve s'allume. Cette maison du rêve clos sur le grabat dans le berceau au point du jour de Venise. Cette fraternité de nuit qui peut assembler dans un lit l'intelligence et la bêtise. Qu'il soit de paille ou bien de soie, pour le soldat ou pour le roi, pour la putain ou la misère, qu'il soit carré, qu'il soit défait, qu'importe lorsque l'on y fait autre chose que la prière. Le lit en fer pavé de roses, le lit quand la mort se repose. Qu'il soit de marbre ou de sapin, quant au lit qui sera le mien, dans le néant ou la lumière, je veux qu'on ne le fasse point et qu'on y laisse un petit coin pour un ami que j'ai sur terre. Cet ami que je laisserai quand il me faudra dételer pour l'aventure ou la poussière. Ce frère de mes longues nuits et que l'on appelle l'ennui au fond du lit des solitaires. Le lit, quand s'endort le mystère, sans bruit, dans la vie passagère. J'allais vous dire que c'est Léo Ferré, mais je l'ai dit jamais.
Encore lui. Encore lui. Parole de Boris Vian, musique de Claude Vance. À tous les enfants qui sont partis le sac au dos par un brumeux matin d'avril, je voudrais faire un monument. À tous les enfants qui ont pleuré le sac au dos, les yeux baissés sur leur chagrin, je voudrais faire un monument. Pas de pierre, pas de béton, ni de bronze qui devient vert sous la morsure aiguë du temps. Un monument de leur souffrance, un monument de leur terreur, aussi de leur étonnement. Voilà le monde parfumé, plein de rires, plein d'oiseaux bleus, ou sur un corps qui va tomber, grandi. Je recommence. On va le monde parfumé. Pas le monde parfumé. Voilà le monde parfumé, plein de rires, plein d'oiseaux bleus, soudain griffé d'un coup de feu ou sur un corps qui va tomber grandit une tache de sang. Mais à tous ceux qui sont restés les pieds au chaud sous leur bureau en calculant le rendement de la guerre qu'ils ont voulu, à tous les gras, à tous les cocus qui ventripotent dans la vie et comptent leurs écus. À tout cela, je dresserai le monument qui leur revient avec la schlag, avec le fouet, avec mes pieds, avec mes poings, avec des mots qui colleront sur leurs faux plis, sur leurs bajoux, des marques de honte et de boue.